Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Guwahati pen kevangbom Bolero pickup amotor Phuloni along banghini aphan kepatok. Uttar Borbil Police Station keparlo Phuloni ahithi angden along Phre niphai 28 arni ihum Bolero pickup amotor banghini aphan ahiring tangrak pen kepatong tekang. Bangso Bolero pickup menmen banghini aphan kepatong ajok amotor abang divided anat patong rai anpinlo. Banghini areng ahu keso atum aphan Howraghat Chirep Tokbi arong amekar Mensing Ingti arta ningkan 65 lapen Banri Terangpi arta ningkan 62 pusi police atum pen pangthek. Bonta latum aphan ahiring tangrak pen areng ahu kepaso ajok Phuloni se kelang asai hem along ponlo setame ladak ke un-elo pusi Diphu Medical College and Hospital alongsi papon toilo. Laso along pherangke pen birta keripdun long ateng Bolero pickup vek bangphu kephovek adim along pen kekat setame dolo pusi birta chinipon. Aphi do-an asai setame Uttar Borbil Police Station atum pensi cheparideng ponlo. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Accident হৈছিলে ফুলনিত আজি, বলেৰ' পিক আপ আপোনাৰ গাড়ী। কেনেকে হ'ল? ক'ৰ পৰা আহি আছিল? মই গুৱাহাটীৰ পৰা আহিছোঁ নাওজান যাবলৈ। নাওজান মানে ক'ত যাব? গোলাঘাট? গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্ট নে, বোকাজান পাৰ হৈ নাওজান। পিছত আহি আছোঁ এইটো ইউ টাৰ্ণৰ ওচৰত, মোৰ আগফালে বাইক এটা আহিলে। সি ফটককৈ ইউ টাৰ্ণ দি দিলে মোৰ আগফালৰ পৰা। মই কণ্ট্ৰল কৰিব নাপাৰি সি বচাবলৈ মই ডিভাইডাৰটো উঠাই দিলোঁ। আপুনি বুঢ়া বুঢ়ীহালক বচাব গৈ মানে ডিভাইডাৰত গাড়ী উঠাই দিছে? বচাব গৈ মই ডিভাইডাৰ, তথাপি সিহঁতৰ গাড়ীত লাগি গ'ল। তাৰপিছত আপুনি পলাই গৈছিলে বুলি ৰাইজে কৈছে? নাই, গাড়ী পলাইতো যোৱা নাই, মই বাৰু ইয়াত থানাত জনা নাই, মই বকলীয়া থানাত জাননী দিবলৈ গৈছিলোঁ। আচ্ছা, বকলীয়া থানাত আপুনি জনাব গৈছিলে? অ, জনাব গৈছিলোঁ। আহি ক'ৰ পৰা আহি আছিলে? গুৱাহাটীৰ পৰা। আপোনাৰ নাম? হৰজত আলী। গাড়ীত কি আছিলে? অ। গাড়ীত কি মাল আছে? গাড়ীত গেলা তামোল আছে। গেলা তামোল আনিছিলে। আৰু কি খাই আহিছে নেকি কিবা? আপুনি বটল? ড্ৰিংক কৰিছিলে নেকি তাত? মই ড্ৰিংক চিংক নকৰোঁ। তাত বটল পোৱা গৈছিলে মানে, মদৰ বটল আছিলে? বটল মানে গাড়ীত একজন মানুহ আছিলে, সি খাইছিলে। তেখেতে খাইছিলে, লগৰ বেলেগ মানুহে খাইছিলে? কেইজন আহিছে তহঁতৰ? দুজন আহিছিলে। দুজন। লগৰজন গুচি গ'ল ঘৰত? লগৰজন গুচি গ'ল, সি মানে ঘৰত প্ৰব্লেম আছে, গুচি গ'ল বাছত। আচ্ছা, গাড়ীৰ মালিকৰ নাম? গাড়ী আব্দুল হেলিমুদ্দিন। আব্দুল হেলিমুদ্দিন। Chokihola AGVB Bank kedam amen pen Sangpi Monjur Rongpipi ahem cheleledet. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Panjan Uje Kathar arong amekar Robinson Ingti achor Sangpi Monjur Rongpipi Chokihola Assam Gramin Vikas Bank AGVB kedamji amen pen nonpu anta amethang ahem cheleledet. Adon arap puriar ahem anta chiridam laplo sitame nonpu anta chetheklongledet. Jongpondet sitame hingnone. Non malom sarmar lapen sarpimar okorjang atum sarmar aphan kachingki ason thakthak Karbi Anglong sitame isi avur kethur mate isi abimar ason nangkeklang ke lam kimi kalilo. Lason thakthaksi pini Nilip keparlo Panjan ahavar Uje Kathar arong amekar Robinson Ingti achor Monjur Rongpipi sitame kedamtang Phre niphai 21 arni methang ahem pen barjuilo. Monjur Rongpipi lake asomar banghini asarpimarlo. Monjur Rongpipi aso akleng Eldrin Ingti arta ningkan 6 lapen Mirjir Ingtipi arta ningkan 3. Non abangke lapu achor Robinson Ingti pen kaningjepon alam ke methang achor apok pusitame neliphan sitame lapuson aphong aphong nangkepatherak pen apot neli ke puthot lai nutnut Monjur Rongpipi pen abangke kaike ason hem ri chobo cherap rilo pusi chethanpon. Lason thakthaksi Ingti hem adon arap aporiar atum pen sitame lapuson nangkepatherak aphong ke ong ong ajoine pen apot puthot Ingti hem ke chevang rinoi pusi lapu adon arap aporiar atum pen sitame lamthe chepaklangpon rinti. Lapen lapu Panjan Uje Kathar arong, arong asar mate GB pen sitame non jong alam ke keklang Robinson Ingti achor Sangpi Monjur Rongpipi lake alangliphan ke aphrang adihu sitame rong along mekar mithur pen sitame alangliphan bisar kindar ponlo. Lasi lapuson rong arlo lam ke lamphong kevan arlo ke rong pen ke chakpon thekthelo pusi haladak arong asar pen sitame lamthe chepaklangpon. Robinson Ingti asarbura amen Karlitang Kania Ingti lapen asarpi amen Karlitang Kajor Tokbipi lapen kabuche mate kachokadun jui asarpimar Monjur Rongpipi arta ningkan 30, asarbura amen Karlitang Mensing Rongpi lapen asarpi amen Rani Kropi. Arong lake Hirhiri pusi nangpachinidun. Lasi non abangke Sangpi Monjur Rongpipi aphan ke puthot Panjan Uche Kathar arong pen ke jakponpelo pusi pini rong asar adon arap, puriar lapen achor apok Robinson Ingti alanglitum pen lamthe chepaklangpon rinti. News Desk Report, Karbi Anglong News. Neke ahok lo, neke atipi lo, jo lapu neli korpo lo, neli korpo kebi lo. Lasi non neli korpi ansi Sombar pen ante, pini anke hopta lo, sitame neli korpo ta nelitum donrap along anta chirilap lo. Nelitum chipho chiru anke charjulap lo, sitame longledetlo, lasi ahok lo, sitame nonke la neli korpo atum sitame ane kesung lo, pusi nelitum ke laso arloso aphan ke receive thekthelo. Lapen alangli sitame a-ot adur sitame nelitum chechinilo, aphrang pen ta nelitum chetheklonglo. Alangli ko-an ne phung chingki sitame neli sitame chedabibom, neli korpo chongda dam aphi sitame neli vangsi chedabilo. Lasi non pen chingki kelo pu sitame ako alangli phone sitame non ta phone do. Lapen phone chepondetlo, non phone an sitame nelitum phone kuribom sitame switch off laplo nonke. Pusi kedamdim ke nelitum bang along kedun puta chinine sitame alangli phone kechingki pen masi nelitum hondelo. Sitame alangli lason kedam abang ke hem ta chethan kangkedet pusi nelitum ta honde nangkoklo. Lapen an arji keding tame nelitum vangpobon, vangpobon pusi nelitum hongbomlo sitame non pusitame vangvedetlo. Apotsi nelitum ke puriar hoi pen ke lalo. Lasi alangliphan ke receive thekthelo lapen receive nangnelo. Laso arloso ke aphong ong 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 chotlo pusi nelitum puriar pen ke. Den arong Rongkhelan Timung arong Riso Nimso Terang ahin pen patirpi ponsi Phre niphai 27 arni rong isi arat atum pen rong rup angkang an kepangthir asai klemdam pen non kevangji Phaikuni achiklo niphai 10 arni ingdeng 11 Education Awareness cum Felicitation Program kepaman ponji aphan chingki chethan amei pado ponlo. Den arong ahavar angkangpi pen rong rup adon aphai ke-ong lapen kachingri anparta lo charli anatthu cheroktok amei kepaman pon paplut ponpepin pulote Den arong Rongkhelan Timung arong ta ironglo. Bangso arong Riso Nimso Terang atum keklem kedam kemesen ajok kedamtang aningkan pen Education Awareness cum Felicitation Program nangtalonbom vangbomsi non kevangjilang arni sitame ingdeng 11 Education Awareness cum Felicitation Program kedeng ponji aphan rong isi arat atum pen chingki chethan ponlo. Bangso amei along KSA Howraghat Regional Committee kongchunbang anparta Rongkhelan Timung arong Riso Nimso Terang meiphu Gobin Milik, Samson Ingti lapen rong asar pen chenglok rong isi arat atum chetodunsi ardi pipon. Ladak pini Rongkhelan Timung arong along nelitum ta Riso Terang ahin pen nangpatirpi ponsi nelitum rong arat do-an lapen sarmar sarpimar pen chenglok nelitum chela cheroktok osomar lo charli cheroktok nai pu amei nelitum kebi pon ke pu anta ning sampiklo. Lasi aningkanvang bithek veri aphansi bor-ilo lasi. Li nathun kechengsi ke 1992 pen chenglo la batai phli laso program thiklo hedi, laso pen aphi an ke ingtonkoklo. Anke 2017 aningkan pen chengthulo, anke non abang ke kecharli ahin sitame ansose mane osomar atum sitame aning aronglo, kecharli aphan aning hang rintilo. Non abang ke ili api apo atum si, guardian atum sitame osomar kecharli nai aphan ke ansose mane kethan abang joike si chetheklonglo. Atum ke lalo kemang ke non ason kecharli sitame non ke ingdang bom atenglo, osomar sitame kecharli abang ke aning ansose aning hangthulo, lasi kethek atum ta non abang ado-olo, lasi non kevangji sitame nelitum laso asai abang ke biverji pu asi nelitum ning chethelo. Borpathar Police Station keparlo pon Purana Borpathar along inut ningkan 16 oso ingbochok pusi birta longpon. Isi sodak abirta non hetjong Borpathar Police Station angkang arlo Santipur Purana Borpathar along kedo Darjes Thakur pen Moni Devi asopo Rahul Thakur arta ningkan 16 arta oso hem chetheklongledet ajok api apo atum ning dukpik pen kachiri chonpro asonsi birta longdun. Lapen kangbochok a-oso apai pen pherangke atum kahumri dam ahut kachethan pon ateng ke niphai 20 alom pensi bangso oso kachetheklongle pusi chethan pon. Lapen kachetheklongledet lake Santipur along ahempi kejui kedam ahut arni kangsam porphai 3 apor malom ahut pensi chetheklongledetlo pusi klardak pen kangbochok a-oso apai pen pherangke atum kahumri dam ahut chethan pon. Alanglitum tebok terai chiri-et ta chetheklongledet ajok tebok het Borpathar Police Station along ta birta pale damlo. Lapen ke keprekjam hamphang asong atum aphan ta kerap kelongji aphan choningri chethan ponlo pusi Rahul apai pen chethan pon. Lapen kadokave aphan ta alanglitum pen choningri pon ateng ke madu le theklong pusitame ladak kipi pon number along prapjin pen nangbirta ikvek tha pusi choningri pon. Jongsi komatne le ladak kipi pon aphoto ketheklong pen kachini do lapen tebok terai theklong pulote tongsekot pen ajat avarsai pen sitame nangpachini ikvek tha pusi choningri padikrimlo puta tangte alanglitum pen pherangke athengno kaningje pon alamthe le arju pon sana. মোৰতো এইটো সোমবাৰ পৰা আমাৰতো এনে দুইটা ঘৰ আছে। তো এইটো মইতো এনে ভাড়া ঘৰত থাকোঁ, কিন্তু মোৰ ঘৰটো এইটো শান্তিপুৰ ফেক্টৰী, চাহ ফেক্টৰী আছে, এইটো পিছফালে নতুন ঘৰ বনাইছে, তাতে গৈছিলোঁ। পূজা আছিলে, তো মই ভিতৰত প্ৰসাদ চৰসাদ বনাইছিলোঁ। আৰু মোৰ দুইটা ল'ৰা, তো ডাঙৰ ল'ৰাকে ক'লোঁ, সৰু ল'ৰাকে চাবি। তাৰপিছত মই প্ৰসাদ বনাই ওলাই আহিলোঁ, সুধিলোঁ, "ভাই ক'ত আছে?" তো এইটো কৈছে, "মা এইফালে ওলাই গ'ল।" লোৱাৰ পিছত মই খুজিলোঁ, চবফালে ফোন চোন কৰিলোঁ, ফোন চোন কৰাৰ পিছত ল'ৰা পোৱা নাই। তেতিয়াতো তাৰ দেউতাকে ক'লোঁ, "ল'ৰাটো ক'ত গ'ল?" তেতিয়া তাৰ দেউতা মানে য'ত ত'ত খবৰ কৰিছে, ল'ৰাটো পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। কিমান দিন হৈছে এতিয়া? আজি 7 দিন হৈ গ'ল। 7 দিন? অ। কেই তাৰিখত হেৰাইছে? তাৰিখ 19, 20 তাৰিখ, ছাৰ। 20 তাৰিখ। অ। অ, আছিলে নেকি? ইমান মোৰ মনতো নাই, মাথাটো কাম নকৰে, ল'ৰাটো গুম হৈ গৈছে বুলি। ইমান বেয়া লাগিছে, ক'ত গ'ল, ক'ত নাই। পুলিচ ফালে কমপ্লেইন দিছে নেকি? অ, দিছোঁ, ছাৰ। ক'ত? এইটো শান্তিপুৰ। শান্তিপুৰ। অ। আচ্ছা, এইটো আপোনাৰ ল'ৰা বয়স কিমান হ'ব? 16 চাল। 16 চাল। অ। নামটো কৈ দিব। ৰাহুল ঠাকুৰ। ৰাহুল ঠাকুৰ ন? অ। আপোনাৰ মা হয় ন? অ, মই মা। মা আৰু দেউতাৰ নাম কৈ দিব। মাৰ নাম মুনি দেৱী, দেউতাৰ নাম দুৰ্গেশ ঠাকুৰ। এতিয়া কি ক্লাছত পঢ়ি আছে? এতিয়া ক্লাছ 9ত পঢ়ে ল'ৰাটো। ইয়াত জাগা নাম আপোনাক কৈ দিব। আমাৰ এইটো জাগা নাম পুৰণা বৰপথাৰ হয়, কিন্তু ল'ৰাটো গুম হৈছে শান্তিপুৰ পৰা। অ। আৰু কনষ্টিটুৱেঞ্চি কি হ'ব ইয়াতে? দেওপানী। আচ্ছা, যদি আপুনি চব মানে পাব্লিক ফালে আপুনি কি মেছেজ দিবলৈ বিচাৰিছে? এতিয়া এইটোৱে বিচাৰিছোঁ যে চবে মোৰ ল'ৰাটোকে বিচাৰি আনি দিলেতো ভালেই আছিলে। মোৰ ঘৰৰ মানুহ এদিন পৰা খুজি আছে, ল'ৰাটো পাতা লগা নাই। ল'ৰাটো ক'ত গ'ল, ক'ত আছে, ক'ত নাই, কোনো একো খবৰ পোৱা নাই আজিলৈ। অ, এইটোৱে ক'বলৈ বিচাৰিছোঁ। স্কুলটো ক'ত পঢ়িছে? স্কুল এইটো শান্তিপুৰ ডিবিনত পঢ়িছিলে। অ। ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত ইয়াৰ ওচৰা ওচৰি কিবা সংগঠন ফালে খবৰ দিছে নেকি? অ, চব এনেতো খবৰ দিয়া চব জাগাতে হৈছে দাদা। এতিয়া ঘৰৰ মানুহ ওলাই যায়, য'ত ত'ত খবৰ দিছে, বিচাৰিছে, ফটো চটো এৰিছে মোবাইলত। এতিয়া কিন্তু খবৰ পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। MAC লগতো খবৰ জনোৱা হৈছে। অ, থানাতো খবৰ দিছে। Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency angkang Hanboka Sarthe Teron arong along Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA havar amei keseng amei padopon. Bangso amei Chandra Hanse pensi mei charipon lapen Robinson Killing pensi alohi pachinipon. Mei along alohi aman pen KKCA tiripi kongchunbang Kurupo Wilson Tisso, dunmeiphu Rajen Bey, rapchunbang Samsing Killing, pachethangchunbang Budho Kramsa, Dikrong KKCA havar amei chunbang Sarsing Rongpi atum pen chenglok, Deithor ahavar angkang rong asar basapi lapen Karbi aron barim kekroi arat atum penang an chetongdun. Bangso amei along penang an apor chingvai chingsai patepsi chidon sar pen Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA havar amei sengponlo. Bangso havar amei kepalang chariponji aphan meiphu Dilip Hanse, chunbang Dhoni Teron, saihem chunbang Robinson Killing lapen bidisar Chandra Hanse atum aphan arpu pekponlo. Non amat labang phli atum aphan ingvaipon chotlang. Lasi kevangji aroi angbongsi puthot thirkluk committee kesengponthu po pusi mei along pangdakpon. Amri Sport Association pen paturpiponsi Father Vendrame Amkachi kepathu aklam along kechengsi Winter Football Championship kepathu kachepate pangchengpon. Labangso ajaimek along meiphu Amri Sport Association Matthew Sten lapen kongchunbang Loverin Senar lapen ASA football chunbang Babu Singh Milik atum pen mei chepahemphuponsi alohi pachiniponlo. Labangso along alohi sarpo aman pen Amri Block BDO Debotosh Nath, Manpeng alohi aman pen Ulukunchi Police Outpost IC Biplop Saikia, West Karbi Anglong Sport Association Football Secretary Winchester Ingti, Center Development Committee amaiphu Dilip Singh Hanse, Birsing KSGB Diwan Teron pen danglok ongdung prekjam kethe keding atum chetongdun. ASA amaiphu Matthew Stain pen ASA alama ingthurponsi alohi atum pen hin hin a-team players atum pen kachepachini apor enponlo. Lapen labangso along commentator lake Franz Timung pensi rat aphan kepathu aputhak lam ningjeponlo. Puthot KASA referee atum aphansi kepathu kepangchengponji aphan apor piponlo. Main referee Daniel Hanse, line referee Robert Stain lapen Wansuk Ringklem lapen fourth referee lake Bristerly Ingti atum pen lang chariponlo. Pini kechengsi lake Lord Chuti FC, Umserang lapen United Brothers FC atumsi chepateponlo. Labangso Winter Football Championship along kadokave 32 a-team atumsi chepateponpo. Lapen kehai mate championship atum aphan lake suri 20, lapen runners up atum aphan ke suri 15 atangka lapen trophy anong-e sitame pi pajirponpo. Labangso kachepate lake 18 Phaikuni 2024 arnisi pathuponpo. Pini kechengsi arni United Brothers FC lapen Lord Chuti FC Umserang angbong chepateponsi United FC atum goal 1 pen Lord Chuti atum aphan parempon. Netum dak Father Venrim Playground amechi along ASA pen kapatikpon Winter Football Championship 2024 itum paduponlo. Lasi kadokave laso a-tournament along nangkachepatedunji mane participants atum 32 teams an do. Lasi lake isi itum amri aphan isi karju mesen, mane mesen alamlo. Athe la-an ana participants lo pulote monit atum ladak isi ning karong pen, atum isi interested pen atum do. Lasi laso ajoine pensi itum la-an participants ta kelong. Pini kechengsi arni konat pen konatsi kepathupon? Pini kechengsi ke United Brothers Lord Chuti lapen ke Lumpui FC atumsi chepateponlo.